Hey ciao ensemen, sper ti vus oters seis tot sans e frests e surtot pronts per l'emissiun de Dots. Necf, necf et anc de ple necf. Nox sfundragn bunamaing en tot quella necf. I personalmaing va grond plascher che nus vain tanta necf, ma ossa la gronda dumonda, che faschainsa perdert cun tot quella necf? Nox vain cattò ün po ena coola inspiraziun en la exposiziun d'art chinesa da sculpturas da necf. Minch'on sa rimnan là artists per far da quellas sculpturas. Betg let, ha? Quels malets èn da 2018 ed ussa vessen er nox co avonda necf a disposiziun per far talas sculpturas. I manetg angal per cass chi vez lungurella e gost da far insatgi ordlonder. Ed anc dapli activitads ch'ins savess far cun ni sen la necf vainsa lo pi tard anc per vus oters. Bain dalunga egl uschè lunsch. Ils 20 da janer damai l'otra emda vegn il nov president dils Stats Unids da l'America Joe Biden saramento. Che vot er dir che Donald Trump sto dar liber siva da quatter onns sia poltrunga en la schinumnada Chesa Alva. Il lia, ni meglier detg il da chesa e plazza da lavur dil president dils Stats Unids durant sia regenza. Angal che Trump fo quel insomma be gugent. El pretenda numnadamaing giò meis or chi che saja betg endretg e chi el vess da restar vinavant president dil país. Siu temps sco president ei a fin en paucs gis. Tuttina dat el aunc da discuorer, e zvar ina massa. Mirein anavos sin entschatta onn. Quels maletgs has forsa viu mesjamna avon in'jamna. Demonstrants che ein vilai che Trump ei buc vegnius reeligius rumpan en el Capitol, leu nua che politicras e politichers fan las leschas. Ils demonstrants lessen sfurzar il parlament cun violenza da tuttina mirar che Trump vegn president. Avon quell'acziun ha il president sez motivau els da far exact quei. In'acziun insomma buc lubida ell'America, ina tiara che logia d'esser ina democrazia, nu che mintgin astga eleger sia persuna preferida per uffecis sco president, e nua che parlamentaris discuteschan aschi gitg toc ch'els ein perina, senza violenza. In sistem fetg semegliont en il sistem politic en Svizra. Ad aschia ein biaras americanas ed americans vilai sin quels che roten el Capitol, a vilai sil president che ha motivau els. Al fratemp è ina part da las persunas che han rotas aint il Capitol gnias arrestadas da la polizia. Ed er per Donald Trump vei betg or bain. Numnadamain less la maioritad dils parlamentaris strufegiar Trump cun in impeachment. Damai uscheia che el savess tranter oter betg pli sa candidar pil post da president. Ma per chapir, scu chi Trump ho insomma ina tala pussanza chi la glieud fo schizunt acziuns criminalas per il sustegner, vurdains ensemen sen in exaimpel. Mi tene davant chi dess in vossa classa angal dus gruppas. Ils ins chi han pi gugent giats ed ils oters chi prefereschan tschancs. Ensemen battets ussa davart ils avantatgs e disavantatgs da quels dus animals da chesa. Nin problem, perche chi mintgin duess haver la pussebladad da dir il sis meini. Sumigliaint ei els Stats Unids, angal chi dat betg ina gruppa da giats e tschella da tschancs, mabain democrats e republicans. Talas discussiuns avertas e pagevlas tranter quellas dus gruppas èn però davantadas adegna pi grevas ils davos quatter onns. La colpa persiva dattan blers al president american Trump. Ma anavos ti nos exempel d'enzant. En vossa classa ei buc Donald Trump il schef, mobein vossa scolasta ni vies scolast. Lez duess, sco il president, esser cheu per tuts ed acceptar che dat semplamein da quels che prefereschan gats ed auters che prefereschan tgauns. Sche vossa scolasta entscheiva denton tuttenina a discuorer mal sur dils gats e pretender ch'ils tgauns ein bia megliers ch'els ein propi, a quei adina ad adina puspei, entscheivan certas scolaras e scolars forsa tuttenina a crer a quellas pretensiuns, malgrad ch'ellas ein buc correctas. Tuttenina eisi grev da far la differenza, ein nus tgauns propi megliers ni ei quei semplamein il meini dil scolast? Exact quei ha Donald Trump fatg els Stadis Uni, pretendiu caussas che ein buc veras ad aschia irritau il pievel. Vinavon ha Trump discurriu tut auter che mintga auter politiker, numnadamein bia pli sempel. Ina part dil pievel ha quitau quei fetg simpatic ad era aschia pli prompta da crer a sias schulas. Sper siu stil da discuorer ha el era aunc fatg bia autras caussas tut auter che presidents avon el. Per exempel lavura el è buc ensemen cun las medias. Gasettas, radio e televisiun vessen atgnamein l'incumbensa da rapportar quei che il president pretenda aschia che la glieud sa far siu agen meini. Mo intervestas cun damondas criticas less Trump buc pli dar. Empau sco sche vossa scolasta ferissa da finiastra tut ils cudischs sur da animals da casa, vus savesses buc pli leger suenter, sche quei che vossa scolasta pretenda sur da gats e tgauns ei propi endretg. Ina ulteriura raschun daco ch'ils americans e las americanas han bregia da tener in ord l'auter la verdad alla pretensiun fallida ein ils algorittems. Quei ei il computer che decida tgei che ti vesas ellas medias socialas sin tiu telefonin. Sche ti ha bugen gats, muossa Facebook dapli gats. Ni sche ti has bugen tgauns, lu vesas dapli tgauns. Ed el mender cass han ils fans da gats zacu nagina capientscha pli per ils fans da tgauns, al contrari. Discussiunar in cun l'auter ei quasi nunpusseivel, perquei mintgin ei talmein perschuadius da siu animal preferiu grazia allas schulas e perquei ch'igl ei bia pli grev da controllar tgei che oz endretg e tgei buc. E sa quei el cass en l'America, denton vai buc per animals da casa, mobein per politica fetg impurtonta. A certas americanas ed americans ein promptas da cumbatter per lur meini cun violenza, sco nus vein viu la jamna vargada. Ma ussa anavos tar nus ei Grischun. Sco purmess dains anche in ciz in activitad ni meglier detg in sport, chi ei decurs ils davos ons daventò in detg trend. Schi quei è propo uscheia, ni forsa betg gist di tot, Gianmarco ei a dar in cit en la Nagiadegna. Che do quei plü bel cu ir culs skis da passlunsch? As drova la musculatura dell'inter corp ed as es cuora illa natüra. E perquei es passlunsch eir mieu sport predilet. Bun, hozindi fa mia ubgers passlunsch. Ma quei non der lura adüna uschè. Cur ch'ed eira in prüma classa primara faivan uschè pochs scolars passlunsch cha's vaiva quasi sün sgür üna medaglia per la cuorsa da scoula. Quei era er mia motivaziun da cumanzar cun quist sport. Landerora es dvantò üna granda paschiun e sun dvantò part da l'IO, üna pitschna gruppa da 20 fin 30 fans. Ma hozindi es que là tuot oter. Il club da skis Bernina Puntraschigna ho uossa 74 fans illa IO da passlunsch. Scha's conguela quei cun ens 20 ans inua ch'ed è cumanzò in quist club, lura sun quei passa dobel uschè bgers. Ün dad els es Timon. Also ei da gugent da fer passlunsch tscheia tgei poss mover e cha ei fatscha gugent cuorsas, mess er gugent dadora en plena natüra. Ed uschè hem els cuerè da quella vota mincha merculdi zievamezdi trenamaint. Intant cha bgers da classa da Timon fan passlunsch, der è per part l'unic da mia classa. E crei che füss curius er cullas gruppas, nus vains uschè bgeras gruppas e crei che füss curius. Cioè, füss l'unic chi fess, perche cha cun fem propi bger er gugent. Bod mincha terz scolar vo eir aint il IO. Sche uschè bgers iffaunts fessen ün bel di passlunsch, nu vessi in 20 ans mê pensò. Da quella vota fain nus bgers iffaunts a Puntraschigna ski alpin e be pochs passlunsch. Hozindi esa precis viceversa. Passlunsch es pü bunmarchò cu ir cun skis alpins. E tiers esa pü poch cumplicho dad ir cun la famiglia sün loipa cu sün pista. E l'image ha quel so eir müdo. Pü bod passlunsch ün sport per glieud veglia. Cun Dario Cologna esa però aint ils ultims desch ans dvanto ün sport cool e sem cuora aint il ajer fras-ch. Also da bger cha'l passlunsch sia il grand sport da 30 quist'an. Ma insè es que bella mezza vardet. Già daspö passa 10 ans fem adüna dapü liet passlunsch. Ma cu chi pera è me pü uossa bado che là. Ed uossa, da que co Puntraschigna almain, forsa già il prossem sport da trend. Biathlon. L'an passò d'eiran quatter fans illa gruppa, quist'an 14. Ün da las biatletas es Gina. Ja, il trer chatti fitg cool ed er mi dent las cursas dependa cha la cuorsa nu es memma lönch e schlö plescha me fich il trer. Il biatlon cumbinescha il fer passlunsch cun trer svelt e precis. So da chattar ün bun mix tranter ir svelt culs skis, ma na memma svelt, uschè as es memma ord fle per chaler las schaibgias. Also dimena müdò bger aint ils ultims ans aint il sport da passlunsch, ma üna roba es resteda listessa. Il plaschair ils skis stils e vid las costas stippas. Dai, up! Go, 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 go! I vei halt schon or detg sin palet e levet, scu schi sgulessen bunamaing sur quellas loipas or. Ma i va giò er schon in eda schia avant in per ons empruar dad ir cun pass lung. Na vot usche simpel. Aber oha. Ina ga giun plaun vegni per de propi legher. Saus si cun tei, aschi grev sa quei bein buc esser. Sto che Ia, in detg training e quei betg angal per las mosclas dallas chommas, ma bagn er per quellas digl vainter. So, tant per oz, fin la proxima, ciao zusammen.